Tentunya aku di belakang. La ilaha illallah. Tu dia. Tu dia. Guys. Allah Akbar. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Allah Akbar. Ada dua. Allah. Okey, aku nampak kau. Aku nampak kau. Tak apa. Tunggu. Duduk situ. Guys, kepala. Allah. Nampak tak blur? Nampak tu. Situ punya kau. Situ, nampak tak? Guys. Tu dia. Nampak tak? Nampak macam penanggal ataupun pocong antara dua. Guys, Allah Akbar. Tu, fokus. Nampak macam penanggal lah. Situ. Kejap. Tu. Nampak tak? Guys, Mega, nampak tak guys? Cepat. Aku cabar diri bu. Aku dah nampak kau ada di situ. Dia ada pokok. Cepat. Terbang sini cepat. Aku cabar kau. Datang sini kalau kau berani. Cepat. Tak payah kau lari. Tak payah lagi menanggal. Kalau di malam hari, kita tak nampak dia kepala dengan tali perut semata-mata. Kalau daripada jarak yang tertentu, kita akan nampak dia macam api duduk terbang. Kisah yang ingin saya kongsikan dalam cerita seram Jumaat kali ini ialah berkenaan penanggal. Baiklah, kita pergi kepada cerita yang utama. Saya sendiri mempunyai dua pengalaman yang berkaitan dengan penanggal. Salah satunya ialah pada ketika saya masih anak kecil berusia 10 atau 11 tahun. Pada ketika itu saya sedang bermain dengan kawan-kawan saya layaknya seorang anak-anak yang suka bermain bersama kawan-kawan di dalam kampungnya. Saya dan kawan-kawan tengah bermain, kami tengah kusyuk bermain melukis lukisan di atas tanah. Kami melakar lukisan yang entah apa saja yang kami lukis menggunakan ranting. Mungkin kami sudah kehabisan mainan. Kami sudah main kejar-kejar, kami sudah main sorok-sorok, kami sudah main polis pencuri. Dan akhirnya kami berakhir dengan melukis lukisan masing-masing di permukaan tanah. Pada masa itu lokasi kami ialah di hujung kampung. Hujung kampung itu di tepi dia ialah belukar. Saya yang berada paling tepi, paling dekat dengan belukar pada masa itu, saya tiba-tiba mendengar satu suara seperti orang yang bernafas dengan kuat. Lebih kurang begitu. Kemudian saya toleh ke rumput. Saya tengok, saya perhati betul-betul apa yang ada di dalam rumput, di kawasan rumput yang berbunyi seperti itu. Saya takut itu ialah ular, sebab bunyi dia bernafas sangat kuat, sangat dekat dengan telinga saya. Lepas itu tidak lama kemudian saya sudah tidak mendengar. Saya sambung lagi melukis. Sambil bercakap, bergelak tawa dengan kawan-kawan, tiba-tiba saya terdiam sebab saya mendengar lagi suara tersebut seperti ayam yang dicekik, tapi bunyinya sangat perlahan. Diikuti dengan bunyi nafas yang sangat perlahan. Begitu. Saya mengambil keputusan untuk menoleh lagi sekali, dan kali ini saya toleh. Saya memerhatikan dari bahagian kiri sampai kanan kawasan rumput yang di sebelah saya, dan saya tiba-tiba terfokus kepada satu benda yang sedang melihat kami dari dalam kawasan rumput. Pada masa itu saya sangat terkejut sebab saya melihat dua mata yang berwarna merah ataupun hitam, merah hitam begitu. Dan saya berdiri sebab saya sudah terkejut. Saya tidak boleh bercakap. Saya hanya mengatakan pada kawan-kawan, saya rasa saya nampak ular di dalam rumput. Semua kawan-kawan berdiri dan tengok saya. Ular? Tiada pun kami nampak, dia bilang. Ada ular besar limpas sana tadi berbunyi, saya cakap. Terus saya cakap, mari kita lari sekarang juga. Terus semua lari. Saya berlari paling belakang, tapi saya sempat menoleh, berhenti seketika.
dan di situ saya nampak satu kepala berambut dan juga seperti ada yang berjuntai di bawah kepala, terbang keluar dari rumput itu dengan laju, kemudian dia terbang dengan laju menuju ke arah hutan sana. Saya di rumah, saya demam. Saya nampak benda yang saya tidak pernah nampak. Pada masa itu saya baru berusia 11 tahun. Saya tidak tahu kawan-kawan lain nampak atau tidak apa yang saya nampak, tapi di sini saya ingin mengatakan bahwa apa yang saya nampak pada ketika itu, saya tidak tahu itu ialah penanggal. Yang saya nampak satu kepala, mata merah, dengan rambut dia berjuntai, dengan satu benda berjuntai di leher dia. Pengalaman itu sampai sekarang memang saya tidak boleh lupa. Oke. Cerita yang seterusnya juga mungkin masih penanggal sebab tidak jelas di mata saya. Pada ketika itu saya baru mempunyai 2 anak. Anak saya yang kedua baru berusia 4 tahun ketika itu. Satu malam dia tiba-tiba demam. Jadi saya minta adik saya lelaki untuk memandu kami pergi ke hospital. Sebab anak saya yang kedua ini, dia kalau demam dia terus demam kuat. Sudah bagi obat masih juga tidak kebah demam dia. Saya risau, jadi saya bawa adik saya yang lelaki pandu kereta bapak saya, hantar kami ke hospital, saya bilang. Perjalanan dari kampung kami ke hospital mengambil masa dalam 35 menit. Semuanya lancar, sehinggalah pada waktu kami mau balik, masa itu jam 11 malam. Sedang kami dalam perjalanan dari hospital ke kampung, tiba-tiba engine kereta mati di tengah jalan di satu tempat di kawasan perjalanan menuju ke kampung kami, yaitu kawasan gravel. Kawasan yang bukan jalan tar. Siapa yang pernah melalui jalan menuju ke Kampung Bunga Raya dan pernah mendengar cerita tentang Kampung Bunga Raya punya jalanan gravel itu, pasti kamu pernah mendengar juga cerita pasal engine mati tiba-tiba di kawasan gravel. Nah, saya balik kepada cerita saya. Sedang kami dalam perjalanan menuju ke kampung, tiba-tiba engine kereta mati. Adik saya turun dari kereta untuk memeriksa apa sudah jadi dengan engine kereta. Lepas itu dia cakap, kenapa mati? Padahal tidak apa-apa, minyak pun masih banyak. Terus saya cakap, tidak apa, kau coba lagi start sekarang. Lepas itu dia berhenti di luar sekejap. Adik saya di luar sekejap, mungkin dia ambil angin atau dia coba bertenang, saya pun tidak tahu. Saya pun membuka tingkap di bahagian belakang. Saya menengok keluar ke kiri, ke kanan, dan entah kenapa saya tergerak untuk menoleh ke atas. Pada masa itulah saya nampak satu benda sebesar bola sepak dewasa. Bola sepak tuh lebih kurang sebesar itu. Dia melintas terbang dari arah belakang kereta kami ke arah depan kereta kami sehingga ke ujung jalan sana. Dia terbang seperti api. Seperti api yang sedang marak. Saya tidak tahu itu ialah penanggal ataupun serangga. Tapi seumur hidup saya belum pernah melihat serangga sebesar itu terbang dengan laju. Lepas itu diiringi dengan satu bunyi yang aneh. Saya tidak tahu macam mana mau buat bunyi dia, tapi ada seperti bunyi ayam atau apalah, saya tidak tahu mau cakap, tapi ada iras-iras bunyi macam ayam sedikit. Dia bukan ayam bokok, tapi macam ayam yang sedang, macam mana mau cakap apa, tapi kedengaran sayup-sayup sahaja. Saya serius, saya cakap, saya tidak tahu adik saya perasan atau tidak. Saya suruh dia masuk dalam kereta, dia pun masuk. Lepas itu dia start engine, boleh sudah. Lepas itu saya cakap dia, tadi ada benda lipas terbang dari atas, dari belakang kereta sampai di ujung sana, saya bilang. Terus adik saya bilang, ish, tiada pun saya nampak, dia bilang. Sama ada dia cuma berpura-pura menenangkan diri dia sendiri ataupun memang dia langsung tidak perasan. Bagaimana pendapat kamu? Adakah penanggal atau bukan yang saya nampak dalam cerita kedua saya? Komen di bawah. Oke guys, itu saja untuk cerita seram Jumat kali ini. Saya harap kalau kamu ada cerita, kamu boleh kongsikan di next CSJ Lorinda Channel. Terima kasih karena kamu sudah menonton. Awas, kalau orang ketuk tengah-tengah malam, jangan buka kalau kamu tidak tahu itu siapa.
Selamat malam.